Wow, lihat teman-teman. Wis, ada benda-benda yang berlumpur. Wah, sangat kotor berlumpur teman-teman. Oke, semua mainannya kita kumpulkan dulu ya. Di sini sudah ada tempatnya. Wah, kita ambil yang ini dulu ya teman-teman. Wis, truk molen sepertinya. Kita kumpulkan. Wis, mobil bus sepertinya. Wah. Wehehe, lihat teman-teman. Wis, keren-keren sekali ya. Wah, ada mainan pesawat. Wah, lihat teman-teman. Keren-keren sih. Wis. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Nah, kita bersihkan mainan berlumpur ya. Wah, lihat teman-teman, yang ini truk molen. Wih, mobil apa ini? Wah, mobil polisi. Ada motor balap. Nah, kita ambil yang ini ya teman-teman. Wah, jadi bersih mobil balap F1. Kita ambil yang panjang ini ya teman-teman. Wah, ini kereta api cepat. Dan naik balik diberikan atas tidak harus dilakukan. Widih, mobil apa ini? Wow, yang ini truk oleng. Wehehe, ekskavator beko. Wih, truk molen. Wah, truk monster. Widih, pesawat terbang. Keren sekali teman-teman. Wah, truk kontainer. Widih, mobil bus telolet.
Wah, mobil Lamborghini. Wehehe, kereta api Thomas. Wah, ada yang besar teman-teman. Wih, bajai India. Mainan terakhir. Wah, yang ini Palutor. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Di sini dulu ya teman-teman. Bye bye.